En wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech fir eng weider Emissioun vun Televisioun Steesel. Sou lues a lues a sécher kënnt d'Fréijoer. En Ufank dovunner ass ëmmer déi grouss Botz an der Gemeng. D'grouss Botz ass esou bëssen de Virreider vum Fréijoer. An dëst Joer waren och erëm sëllege Leit mat ënnerwee fir laanscht d'Gewan propper ze maachen. Hei eise Reportage. Grouss a Kleng haten sech erëm afonnt bei der Gemengeregie fir duerch d'Gewan botzen ze goen. Et ass ëmmer erëm en Zeechen, dass d'Fréijor net méi wäit ewech ass. Wahnsinn wat Leit eppes vu Knascht dorëmmer erausgeheien, dat ass net méi normal. Hutt der scho vill gesammelt? Jo, jo, mir hu scho vill gesammelt, hein, Fläschen. Hei Paul, wéi gesäit et aus mam Dreck? Oh mir hunn e bësschen, et ass awer net ganz vill. Mee déi Zigarettestëmp, dat ass eppes Eekleges. D'Leit fëmmen an da geheien se einfach déi Zigarettestëmp doran. Da kommen d'Vullen, huelen déi fir d'Näschter ze bauen. A Béierfläschen hu mer fonnt. Eidele. Jo. Moien, wéi geet et? Ma wéi gesäit et aus? Ech muss soen, et ass erschreckend, wéi vill een esou laanscht d'Strooss fënnt. Zumools hu mer am Duerf net esou vill fonnt, mee wéi mer e bësse méi hei uewe waren, hu mer schonn relativ vill fonnt, also hei uewen an der Natur. Et ass also e bëssen erschreckend, wat awer do esou laanscht d'Strooss wechgehäit gëtt, vu Fläschen bis Mutzen bis ganz normal Saache wéi Kleng Zigarettestëmp, mee et fënnt ee relativ vill. Dofir mengen ech ass et eng gutt Aktioun, dass mer hei alleguer e bësse mathëllefen, gell Ulla? Et hunn 142 Leit matgemaach, siwe Veräiner a Parteien an Associatiounen, déi matgemaach hunn. Virun allem e grousse Merci un d'Scouten, déi erëm mat deene ganz Jonken hei waren. Dat ass eng Sensibiliséierung géint de Müll. Fir déi Jonk, wat ganz flott ass, wëll mir hu jo am meeschten hei zu Steesel ze kämpfen, wéi allgemeng, mat Littering. Dat ass all dee Müll, deen an d'Dreckskëscht gehéiert, awer deen een dann um Feld fënnt, um Trottoir fënnt oder un de Stroosseränner. An dat ass eben dat, wat haut gemaach ginn ass, fir d'Stroossen, d'Weeër erëm méi propper ze maachen. Ech géif och all deene Merci soen, déi hei participéiert hunn. Et waren der ganz vill, virun allem vill Jonker, déi et néideg fonnt hunn, fir dass hir Gemeng propper ass. An dat ass, ech mengen, e gutt Zeechen, wann et fréi ugeet, dass d'Leit domadde sech eens sinn, dass een de Müll an d'Papeierkëscht gehäit, awer net op d'Strooss. Dann hu mer schonn ee But erreecht an da si mer bal op der gewonnener Säit. D'Renaturéierung vun der Uelzecht, e Projet, dee scho. laang am gaangen ass. Zu Walfer ass schonn deelweis renaturéiert an elo geet et virun. De Projet gëtt ass lancéiert ginn, fir zu Steesel e Stéck ze maachen an dat a Präsenz vun zwou Ministeschen, de Verantwortleche vun der BEI-Bank an natierlech eise lokale Politiker. Hei eise Reportage. D'Renaturéierung vun der Uelzecht geet aktuell bis Walfer an elo soll eng weider Etapp an Ugrëff geholl ginn. Do wou et zu Walfer ophält, geet et elo zu Steesel virun. Eng vu 5 Etappen. An de leschte Joerhonnerten huet de Mënsch d'Uelzecht ageengt an duerch d'Renaturéierung soll se erëm an hiren Ursprungszoustand zeréckgesat ginn. Sou datt d'Gewässer och emol op Plazen méi schnell oder méi lues ka lafen, sou wéi déi verschidden Déieren dat och brauchen. A mat der Renaturéierung geet och d'Iwwerschwemmungsgefoer zeréck. Niewent Staat a Gemeng ass et d'BEI, déi sech un der Finanzéierung vun dësem Projet bedeelegt. Direkt zwou Ministeschen, souwéi och déi Verantwortlech vun der BEI an eis lokal Politiker haten sech bei der Uelzecht zu Steesel afonnt, fir de Projet ze lancéieren. Also ech menge mir hunn effektiv ganz vill Kooperatioun och mat mat der BEI. Mee dat heiten ass effektiv eppes Extraes, well et ass déi éischte Kéier säit méi wéi 50 Joer, datt d'BEI sech och bedeelegt an engem Projet am Kontext vum Waasser. An hei si mer eeben an eiser Uelzecht an engem Projet, dee wäert och dozou bäidroen, datt dës Renaturatioun vun der Uelzecht och eppes fir d'Biodiversitéit mécht, dass mer am Kader vum Changement climatique kënnen eppes dozou bäidroen, mee och, ech menge mir hu jo gesinn mat den Iwwerschwemmungen an deene leschte Joren, wat geschitt ass, an och net wäit ewech hei vu Steesel, wou d'Leit sech Suergen dodriwwer maachen. An ech mengen, deelweis ass deen heite wichtege Projet dann och eng Äntwert dodrop. Mir wollte vun 2016 un, wollte mer déi Renaturatioun maachen. A mir sinn no an no higaangen a mir hunn déi Terrainen opkaaft. Dat heescht, alles wat haut renaturéiert gëtt, dat sinn Terraine vun der Gemeng. An ech hoffe wierklech, dass dee Projet esou schéi gëtt, dass d'Leit et esou gefält, dass mer et einfach kréien, fir déi aner Terrainen och ze kafen, fir op d'mannst bis bei d'Bréck dohinner ze kommen. Dat wär eise Wonsch, well dann, dann hätte mer dat realiséiert, wat mer mam Camille Gira deemools um Plang finaliséiert hätten, an dat wier e grousst Zil, wat nach virun eis steet. An ech mengen, wann dee Projet hei flott gëtt, da kréien ech och d'Baueren, déi jo am meeschtens hei sinn, och sensibiliséiert, fir dat ze maachen, well si kënne jo am Fong geholl nach ëmmer hir Wirtschaft, Bewirtschaftung maachen. Et ass vläicht op eng aner Manéier, wou se et musse maachen. An d'Gemeng huet och nach eng Partie Terrainen, wou se kann tauschen. Also aussergewéinlech emol vun der Aart a Weis hier, et hei ass e Projet, deen, Wéi vill Renaturéierungsprojeten, deen hei ass awer besonnesch wichteg, well et och, mengen ech, fir eis e wichtegt Gewässer ass zu Lëtzebuerg. D'Uelzecht ass, mengen ech, dat Gewässer, wat duerch dat dicht besidelst Gebitt leeft vu Lëtzebuerg an och mat eent vun den längsten. An d'Idee ass, dass mer hei e Projet maachen, wou mer renaturéieren, also als éischt Schrëtt elo nach fir eng vu fënnef Etappe bis op Miersch vun hei aus, an dat Eng koordinéiert Approche, déi mer säit 2016 mam Här Gira zesumme ginn hu fir ze kucken, wéi kréie mer dat hei tëschent all deene Gemenge sou gutt wéi méiglech geréiert, dass mer net dat musse vu Gemeng zu Gemeng maachen, mee wierklech am Sënn vum Flossanzuchsgebitt op eng kohärent Aart a Weis. Voilà. Hei maache mer en Renaturéierungsprojet. A wéi vill Naturéierungsprojete bréngen esou multipel Avantagen. Dat eent ass natierlech, wéi jiddweree weess, eng, eng, eng bessert Retentiounsvolumen, eng natierlech, op eng natierlech Aart a Weis vu Waasser, wann et héich kënnt iwwer Iwwerschwemmungen, dass et do iwwerschwemmt, wou am Fong virgeduecht ass, an do och d'Natur hëlleft sech renaturéieren, well doduercher Waasser erëm kann asickeren an dem dem Waasserzyklus erëm zegutt kënnt ënnerierdesch. Dat ass dat eent. Dat anert, kreéiere sech duerch déi Renaturéierung och sou Fläche wou Waasser bleift, och wann et dréche gëtt, an doduerch, dass do och Vegetatioun entsteet, bleift dat och kill, wat immens wichteg ass fir d'Waasserorganismen. déi da kënne méi laang do iwwerliewen an iwwer déi Drécheperioden eventuell kënnen iwwerbrécken. Dat ass, mengen ech, ganz wichteg fir d'Déieren an natierlech och fir d'Mënschen. Wann et méi waarm gëtt, d'Mënsche sichen dann no kille Plazen an no Plazen, wou se der Natur no sinn. An hei wäert esou eng Plaz entstoen, no bei den Haiser, wou d'Leit wierklech wäerten eng Liewensqualitéit gare bäikréien. An dat anert ass natierlech, dass eng Upassung eben un doduerch déi doten Elementer un de Klimawandel, awer well well och hei Vegetatioun wäert wuessen, wäerte mer och kënnen Kuelestoff späicheren, wat eis erëm hëlleft an eiser gesamter CO2-Bilanz. Mir brauchen ëmmer méi Natur, fir eis och hëllefen, déi CO2-Emissiounen och ze kaptéieren an ze späicheren, well eleng mat der Aspuerung wäerte mer et op laang Frist och net packe mat eiser Bilanz. Dofir sinn esou Projete dat hei och eng eng besonnesch wichteg, och symbolesch, e symboleschen Gest, fir déi doter Saach entgéintzewierken. Jo, an dat gehéiert och esou ëm dës Zäit ëmmer zu eisem Programm, de Salon du Vin. All Joers ëmmer gutt besicht an ëmmer interessant. D'Televisioun Steesel war bei der Ouverture derbäi. Ein herzliches Grüß Gott aus Österreich, wieder in Luxemburg. Wir freuen uns, hier sein zu können. Wir hoffen, es kommt ein guter Besuch. Einen guten Wein haben wir mitgebracht, einen guten grünen Veltliner, unser Nationalprodukt in Österreich. Und sonst geht es uns gut, immer und wir hoffen das Gleiche von euch hier in Luxemburg. Schéine gudden Owend léif Leit hei bei Steesels TV. Ech däerf iech dann häerzlech begréissen hei op eisem 23. Salon du Vin, deen dann och dëst Joer nees eng Kéier wéi all Joer stattfënnt. Ech mengen et ass schonns e kulturellt Ereignis hei zu Steesel, eise Salon du Vin. An och nees eng Kéier dëst Joer ginn d'Leit och nees eng Kéier verwinnt hei. Wa se de Wäi geschmaacht hunn, kënne se eppes Klenges iessen, wou mer dann déi 3 Deeg wou mer hei sinn, 3 verschidde Menüen ubidden. Jo, an dann, ok, 95, 29 Wënzer hu mer hei, wéi all Joer. Do si verschiddener, déi kommen elo schonns 22 Joer, déi sinn also schonns bal vun Ufank u mat dobei. Firwat 22 Joer? Mir hunn eng Kéier e Joer ausfale gelooss, dat war wéinst der Pandemie. An duerfir si mer dann och elo nees gläich mam Joergang, soudatt mer dann ebe wéi gesot schonns virdrun den 23. Salon du Vin hei kënnen dëse Weekend feieren hei zu Steesel. Voilà, ech, wann der Zäit a Loscht hutt, verschiddener vun iech wäerte jo laanscht komm sënn, häerzlech wëllkomm, loosst iech et gutt schmaachen an dann bis de nächst Joer dann. Här Buergermeeschter vun der Gemeng Walfer, Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Steeseler Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Häre vum Comité vum Steeseler Basket a vum Organisatiounscomité, Här President vum Supporterclub mat all senge Memberen, Dir Dammen an Dir Hären, wäert Éieregäscht, wäert Wënzer, wäert Aussteller vu regionale Produkter a Spezialitéiten. Et ass erëm esou wäit, De Salon du Vin, organiséiert vum Steeseler Basket, fënnt dëst Joer fir d'23 Kéier statt. 29 Producteuren aus 7 europäesche Länner offréieren hir beschte Wäiner, mat awer och regionale Spezialitéiten. Déi meescht vun hinnen maachen e wäite Wee fir op Steesel ze kommen. Dat heescht ënner anerem, et lount sech. Vill Amateure vum gudde Wäin wäerte sech erëm dëst Joer hei afannen, fir hire Keller ze fëllen, an dat zu raisonnabele Präisser a virun allem mat guddem Wäin. Hei kritt ee Wäin, deen net aus engem Zwëschenhandel kënnt, mee direkt vum Vigneron Producteur. All déi, déi e gemittlechen Owend hei am Centre de Loisirs Norbert Melcher verbrénge wëllen, kënnen. eng sëffeg Degustatioun mat engem gudde Maufel verbannen. A wann ech beim gudde Maufel sinn, do muss ech soen, de Guy wéi vun der Kiche geschwat huet, huet just sech selwer vergiess an heen ass den Haaptacteur do an him dofir e grousse Merci. Wat de Wäin oder de Schampes ubelaangt, do gëtt et es sécherlech fir all Geschmaach. Ech wënschen dësem Salon dee verdingte Succès a soen nach eng Kéier den Organisateure Merci fir hiren Asaz, deen d'Steeseler Gemeng wäit iwwer d'Grenzen eraus bekannt mécht. Aux vignerons producteurs, aux commerçants de produits régionaux, je leur fais part des remerciements de la commune pour le long trajet qu'ils ont dû faire pour rejoindre Steinsel, pour nous faire déguster et certainement aussi pour nous faire acheter leurs meilleurs vins et leurs meilleurs produits. Et je leur souhaite un grand euh, succès et une bonne vente. Il est temps maintenant de procéder à l'ouverture officielle de ce 23e salon du vin. Prost et à la vôtre. Merci. Wéi versprach weise mer iech haut erëm eng Kéier eng Fro an eng Äntwert aus dem Steesel am Dialog. Zenter 6 Joer hei an der Gemeng Steesel, respektiv zu Heeschdref. Ech sinn elo e bësse méi spéit komm, dowéinst weess ech net, ob dat schonn ugeschwat gouf ginn. Mir läit nach eppes am Häerzen, an zwar sinn ech bestuet, mir hunn 4 Kanner und mir wunne relativ zentral an der Rue de Luxembourg. An meng Kanner hunn 4, 3, eng, eng hallef an eng Joer. An meng kleng Kanner ginn an d'Spillschoul, meng Meedche geet demnächst an d'Précoce. An mir hunn hei d'Chance, dat mir relativ zentral wunnen an mir d'Kanner zu Fouss an d'Schoul brénge kënnen. Mee dat ass all Dag eng Gefor. D'Leit rennen do. Am 11 Januar ass meng Fils bal ugestouss ginn. Ech war doropshin bei Walfer op d'Police, wollt eng Plainte man, mee dat bringt näischt. Ech wëll lo net soen, dat alleguerten do rennen, mee et ass eng Gefor. An do zu Heeschdref an der Kierch ginn al Moien, al Mëttes, al Owes geet den Trottoir, den Bürgersteig do blockéiert vum Parking. Meng Fra huet eng dubbel Poussette, woumat se guer net laanscht kënnt, vis-à-vis, Dir wësst sécherlech, ass jo vum Fonds du Logement, gétt jo do gebaut, si muss ëmmer erëm op d'Strooss ausweichen, do stoen Bussen an ech hunn keng gutt Gefill méi. Ech maachen dat elo schonn, d'Kanner ginn elo zënter zwee Joer do schonn an d'Schoul und all dat, well ech op der Schaff sinn, hunn ech keng gutt Gefill. Und ich bitte euch, Herr Bürgermeeschter, mir si ganz frou an der Gemeng, mee do bei der Kierch zu Heeschdref, bei der Sortie do, dat ass ja keng Parking. Und ich verstinn dat, déi Madame, déi meng Fils bal agefuer huet, dat waren 50 Zentimeter, huet se Stopp gemeet, dann ass se no frech ginn, huet gesot, ech sinn presséiert, ech muss op d'Aarbecht. Hunn ech gesot, jo Madame, ech och. Mee dat waren selwer Leit, déi selwer Kanner hunn an d'Maison relais gefuer hunn. An ech mengen iergendswou, dat. Kuckt, Dir hutt doudsécher Recht. A wat mer den Owend verstanen heibannen hunn, dat ass, dass mer e globale Verkéiersproblem hunn, dass mer e Problem hu mat der Vitess an dass mer e Problem hu mam Stationéieren. Mir mussen elo als Schäfferot, als Gemengerot dorunner schaffen. Ech hunn elo keng Léisung. Ech ka just nëmme soen, wann d'Leit alleguer giffen de Bus huelen, de Schoulbus huelen, da wieren déi Problemer net. Da kréite mer, hätte mer moies och de Chaos weder zu Eeschdref bei der Schoul nach zu Steesel bei der Schoul. Par contre owes, dass d'Trottoiren besat sinn a beluet sinn, da muss mer och emol eng Kéier owes ënnerwee sinn, fir dat ze kontrolléieren. Mir mussen eppes maachen. Ech si mat Iech d'accord, mee ech soen Iech et, et ass net einfach, wëll mir kënnen nëmmen eppes maache mat der Police zesummen an d'Police muss matspillen. Ech verstinn dat och. Ech hunn och mensch gären Auto, mee ech weess awer och, dass der virun e puer Wochen stungen do Hütchen. Ja. An zumannst do, dat ass fir d'Fuussgänger, dat ass net fir Autoen, déi do parken. Kënnt Der dat Villäicht virunfueren, dass der iergendswéi eppes hinner kënnt, interdit pour parking oder ech weess net, dat ass zumannst, dass meng Fra net muss mit der Poussette, well do stun dann, stinn dann ëmmer d'Busse, dann stinn do vis-à-vis stinn d'Camionen fir hiert Aarbecht am Chantier ze man, dat verstinn ech och, awer do auf dem Trottoir ass keng Parking. Dat ass richteg, si mat Iech d'accord. Um Trottoir ass ni ni e Parking. An Trottoir, um Park, um Trottoir ze parken ass géint de Code de la route, also muss mer och eppes do dergéint ënnerhuelen. Mee wéi gesot, do mussen aner Leit matspillen. Well ech fäerten einfach, iergendswann is erëm eppes geschitt, dann ass mäi Fils ugestouss an dann, wat geschitt dann? Jo, da si mer erëm net gutt. Ech weess dat och. A mir hunn awer den Owend hei verstanen, dass den Haaptproblem ass de Verkéier, d'Vitess an dat falscht Parken. Merci fir d'Nolauschteren. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm an 3 Wochen. Bis dann.